Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb cov niam tsev yog tias nej leej twg muaj tus kab mob cov khaub ncaws dawb loj loj nej kho tsis zoo, tsw tsw ntxhiab tsw phem nws khaus khaus ntawd na, ces nej hu rau kuv na, kuv xa tus tshuaj rau nej haus na, tus no mas zoo tiag tiag na, zoo thib ib na. Thiab cov niam tsev uas nws mob tsev me nyuam na, es nws mob loj loj nws kho ntev ntev tsis zoo thiab, cov nws ho twb kho zoo lawm los nws cia li tsis muaj me nyuam lawm na, ces tus tshuaj no nws haus nws xav maj rov qab los muaj me nyuam tau tus tshuaj no na. Nws zoo npaum ntawd na. Thiab cov muaj kab mob sib kis mas haj tseem zoo tshaj thiab na. Zoo thib ib na tus tshuaj no. Yog tias peb cov niam tsev tus twg ho muaj tus kab mob li no no los hu rau kuv na. Yog koj los pom tus tshuaj no ces cia li hu rau kuv, kuv xa rau koj haus, koj thiaj paub tias zoo li cas na. Tus tshuaj no zoo tiag tiag na, tsis dag sawv daws na. Tsawg tsawg tus thiaj paub xwb os, kuv tus tshuaj no na.